alamin. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Adda kumakada kayo ti grasya ken kapya ti Dios nga Ama tayo, ken ni Jesucristo nga Apo tayo. Kakabsat bigbigyan tay kumadag iti basbaso tayo, tapno maikari tayo makiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Mamat ay agkumpisarak iti Dios ama nakabalin. Paso. Kasya na tayo kumati manakabali na Diyos, kahit kalpasan ti pamakawan dagiti basbaso tayo, ipaan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo Kristo mga asika. Kristo mga asika. Kristo mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. When Apo mga asika, kumararag tayo. Riingem kadti panakabalin mo o Apo, ket tarbayen na kami babaen ti bileg mo. Saan kumaadagiti basbason mi ti manglaped ti yaay miken ka, no di ket ti maparaggitakam kuma babaen ti kaasim. Dawaten mi daytoy gapu ken Jesucristo nga anak mo ken Apo mi. Ti maybasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Dumteng ti aldaw a panagkanta dagiti tattao iti daytoy a kanta iti daga ti Huda. Napigsa ti syudad mi, ti Diyos mismo ti mangsalaknib kadagiti bakod na. Luktan nyo dagiti ruangan ti syudad, ket pastriken nyo tinapudno a nasyon. Ti nasyon a nalinteg ti aramid dagiti tattao na. Sikaw Apo, ti mangted tinananay atal na. Kadagiti addaan tinatibker a panggep, ken dagiti agtalek ken ka. Agtalek kayo nga agnanayon iti Apo, kanayon asalakniban na tayo. Impababa na dagiti napalangguad, dinadael na dagiti natalged a syudad apag naidanda. Ket tinumba na dagiti bakod na iti tapok. Dagiti naidadanes magnadan iti rabaw na, ket payat-payatanda. Ti sao ti Apo.
Salmo responsorio. Sungbat. Agtaingak to ngagnanayon iti balay ti Apo. Ti Apo ti pastor ko, adda amin a masapul ko. Itinalang to akaruotan, paginanaak, ti sibay dagiti natalnang ubbog. Iturongnak, baru apigsa, ti paayna kanyak. Iturongnak, iti tumutop adalan, gapu tinagan na, uray payno aglastak, iti inggit sipnget a lugar. Jakto agbuteng, tadakan to kanyak, ti sarukod ken baston mo, sa lakniban nak, sungbat. Mangisagana kay ti padaya, ngagpaay kanyak, ti matang dagiti kabusor ko, linaam daytoy ulok, aglipyas ti tasak. Awan dua-dua akumuyog to kanyak, ti kinaimbag ken kinagwayat mo, bayat ti panagbiag ko, ket agtaingak to ngagnanayon iti balay mo. Makaiteti nanayo na biyak. Alleluia, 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 Alleluia. Agdaken kada giti sao makaiteti nanayo na biag. Ti Apo adda kumakada kayo. Daytoy sumaganad na dawiti na santuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Jesus said to his disciples, "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven. Everyone who listens to these words of mine and acts on them will be like a wise man who built his house on rock. The rain fell, the floods came, the winds blew and buffeted the house, but it did not collapse. It had been set solidly on rock. And everyone who listens to these words of mine, does not act on them, will be like a fool who built his house on sand. The rain fell, the floods came, and the winds blew and buffeted the house, and it collapsed and was completely ruined." Ti Ebanghelyo ti Apo. Kristo. Naimbag nga malemyo amin kakabsat ken Kristo. Pasensya kayon kasi kasapulan ko nga basaan jay Ebanghelyo sa Ingles. Kung hindi, unang-una, baka hindi nyo maintindihan yung Ebanghelyo kung binasak ti Ilocano. May kadwa, matatagalan tayo pag sa Ilocano ko binasa. Siguro matatapos tayo ng 7:00 ng gabi. Hanyo ka kaya dayjay niya kasi mabisin kayun to. Sa salitang Ingles, Lord, Lord. Sa salitang Ilocano, anya ti translation na Apo. Sa salitang Pangasinan, katawan, kwanmi. Yun ang tawag namin sa Lord, Lord.
katawan, katawan. Ibang-iba, no? Sa Ilocano, apo, apo, apo. Sa salitang Ingles, Lord, Lord. Ang sabi ng Panginoon, the Lord says, "Not everyone who calls me Lord, Lord will enter the kingdom of heaven. Not everyone who calls me Apo, Apo, katawan, katawan, will enter sumrekti pagarian ti langit." Agpaypayso daytoy o saan? Agpaypayso ate, imbaga ni Apo nga road. Nya? Agpaypayso. Apay, that is the question. Apay ket haang nga amin nga umawawag kanya na ti Apo ket makusumrek jay pagarian ti langit. Because dayjay word, dayjay sarita nga Apo o Lord, Lord, it means two things. First, kailangan pag sinabi mong Apo, Apo, bigbigin mo ti authority na. Yon. Pag sinabi mong Lord, Lord, kailangan you have to recognize His authority. Na siya ang may kapangyarihan sa'yo. Kaya nga mo tinatawag na Lord, Lord. Meron siyang kapangyarihan. He has the authority to rule your lives. That is the first. Second, pag sinabi mong Lord, Lord, hindi mo lang siya binibigbig or you don't simply recognize His authority, but at the same time, because His words and action are the same. Ibig sabihin po nito, anyati kayat nga saoan. No, kung sinabi mong Lord, Lord, kailangan dayjay pangbigbig mo ti authority na, kailangan mo nga ibiyag dayjay sa una. Dayjay ti kayat nga saoan. So that is why not everyone who calls me Lord, Lord will enter the kingdom of God, because yung mga iba, they listen to the word. Just like kanyayo, you are listening to the word. You have listened to the gospel. Pero pagdating sa bahay ninyo, kayo ang pinakamasungit, kayo ang pinakachismosa, kayo ang pinakasadot, pinakaimot, ken mauyong. And that's the big difference. So therefore, sasabihin natin, Lord, Lord, hangko nga kayat ko nga manggag si saritam nga marigatang na ibiyag dayjay saritam hanga mabalin. Kailangan malinaw po yun sa atin. Kung din pinakinggan mo yung salita niya, gawin mo rin. Kung ginagawa mo yung salita niya, then and only then you can say, Lord, Lord. Okay. For example, Apo, numaminsan gamin, narigat ti sa una. It is difficult to understand His words. Mahirap din na isagawa or aramiden dayjay ibagbagana. Narigat. For example, pray for your persecutors. Love your enemies. Ay narigat dayjay. Ngem napimpintas nga denggen. Blessed are the poor in spirit. Ket apog kayat ko nga bumatnang. Narigat nga aramiden. So if therefore there would be a what we call difficulty in translating the word into action, kailangan din natin kasapulan tayo nga umawag manin kanya na, tumawag manin kanya na, tapno ikan tayo ti grasya so that we can translate these words into action. Kasi kung tayo lang, hanga mabalin. Kailangan tayo ti Espiritu na. So that is why the Lord is actually the flesh and the Word and the Spirit, sabi sa Ebanghelyo.
So therefore, we will need, kay kasapulan tayo, ti grasya na. By sending the Holy Spirit so that we can live, mag-agbyag tayo, according to His Word. Then and only then, tatawagin natin, Lord, Lord, Apo, Apo, makasumrek kami kuma, ti pagarian mo. Sapay kuma, kasta. Naidayaw ti Apo. Giyaman tayo kini Apo Chudor. Hindi mala ulo natin makita yung isungan yung malasin nga niya. So, classmate ko dahi ta. Padi tata di jay Diocese Tilawag. Di mawas mapan di jay Pangasinan. Kan kadagiti san nga may idikalman nga nang pasangbay kini Apo Eril. Sudah jay ti Apo Eril. Baka ipagarup yun to nga ni Apo Chudor ti Apo Eril. Ni Apo Chudor, classmate ko. Dahil may sati Apo Eril, iso ti kadwa tayo. Kada kayo nga hangin may nang sabat, ken kwa na idikalman, magkimamo kayong tuno, madamdama. Kat itiday ting aldaw, may kapat ng aldaw ti panagnobena tayo, aldaw yung katikista gyaman tayo, ta ore lang nga, andatal lumat nga katikista nga papadi. Ala. Ken reader, sa dajay maibasa, may panggap iti panangipakat, ken panang silpo, iti dinengag nga sao, nga isilpo tayo, iti biyag tayo. Kas katikista, kas reader, talaga ang ikagumaan tayo, nga isilpo, dagiti panagserbi tayo. Ministry, dahita nga kina-reader, ministry pa yan, dahita nga kinakatikista, kasimpak daar ni Santo Papa Francisco idi Mayo 11. So dua nga ministry, dahito'y pangitidan nyo, iti bagiyo, nga agserbi, para lata kadagiti sisa. Kat ni Apo Santa Maria lata, ti modelo tayo, ta ited kuma, kunan na po Chudor, dyan nagpatag nga grasya, nakasapulan tayo. Tano da tayo laang, hantay kabagilan, ti agbalin, nga nasantuan nga katikista, ken nasantuan nga reader. Tultuladan tayo lata, ti patron kan katalag tayo, nga po Santa Maria Immaculada Concepcion, nga pagtuladan, ti panagdengag ti sao, panangipakat iti biyag, panangiyalawat, panangi kasaba, panangi transfer, transmit, dahito nga pamati, babaan ti kina katikista. Kada kayong orad amin nga katikista, tumakder kayo, tapno pasengkedan nyo, kan amin nga reader, alak, pasengkedan nyo, dahito'y pamatiyo, kan panagserbiyo iti Apo. Igomyo da kita papel, ay ayatek katikista kan reader, awatin nyo matla ti awag ti iglesia tayo, tapno magkipasit kayo, ti panakaisuro ti pamati diti parokya tayo, amang rugi iti sisayo. Ikariyo kadi apabaknangan nyo ti biyag pamati dagiti aywan nyo kat iwaragawag yo babaan ti panangadal ken panikagumaan nyo amang ipakat iti sao ti Dios. Ikumit yo kadi ti bagbagiyo ti panagbantay iti Santissimo Sacramento, ti tunggal umuna Sabado ti kada bulan, ket itultuloy yo ti panagsanay yo kas katikista ken reader. Madaydayaw ti Apo, ti dayto yung ayat yung agserbi, awaten nyo ti panakabindisyon nyo.
Apo mi a Diyos, gubayan ti amin na kinasirip ken panakam mo. Imbaw mo ti anak mo magipagbiag kada kami, tapno iwaragawag na ti mensahe ti pamati, inanama ken ayat, iti amin a pagilian. Ita kinambag mo, bendisyonam nagiti kakabsat mi, amangidaya iti bagida kas katikista ti iglesia. Pakirdam ida, babaan kadagiti sagot mo, tapno isuro da, babaan ti sao kanaramid, ti kinapudno a nagtaod ken ka, gapo kan Kristo nga Apo mi. Itaramiden nyo ti kari, ti panakiranod, panakipaset, iti panakapabaro, ti iglesia tayo. Madaydayaw ni Apo Hesu Kristo, tinasantuan ay Eucharistia. Mamatiak ana Jesus, ti dalan, ti pudno, kan biyag. Imay anang ikasaba, iti pagarian ti Dios, iti mensahe, ti panakaisalakan, kan panakawayawaya. Inwaragawag na ti pagarian, ti kinapudno, kan kinalintag, kapya kanaya. Impakat na ti panagbiag na ti anyaman. Mamatiak akas dalan ni Kristo. Masapula surutag ti dalan na kinapudno, kapya kanaya. Siga kaysa ti sibubukal ana Kristiyano nagimo. Masapul nga ituloy ko dayte sumasunod. Amang pabaro ti amin abanag, kagbalin alibadura ti gimong, tapno mabalbaliwan ti dakes agalad kan panaglalangan. Nanangruna ti panagbalin ko a pagwadan iti pada at tao, ti akam ko a katekista. Mamati ak ababaan ti panagtrabaho iti daytoy ngannong, agpaay ti panagsantak ti simbahan sa karubaan. Kat may sa awagas ti panakipaset ko, babaan ti naindaklan a grasya ti Espiritu Santo, nagturong iti panakapabaro ti biag pamati iti parokya, tababaan ti nasantuan ay Eucharistia, mataraunan ti na Kristiyano nagimo. Kas panang surot iti awis ti ak, ikarik ngagbalinak anapudno ti daytoy nga ako, kananungan ti parokya. Tulungan na kuma. Ti Apo ang nangirugiti na imbag nga ramid kada kayo, itultuloy na ko mga pagsantakan, iti panagduras, ti biag pamati dagiti sisa tayo, kapumatlaan kan Kristo nga Apo mi. Ala, kablaawan tayo, dagitoy nga nangited, iti biagda kan bagida nga agserbi iti Apo. Kanta ida iti dua nga tupak. Wow. Katikista kan reader. Tubakder tayo amin, ta iroknoy tayo ti kararag nga sa pasa. O Diyos nga ayat, iti panang bukal mo ken Maria nga awan tulaw na, isurom ken ipariknam kada kami ti kinatanok ti nadalus nga ayat. Hikamang mi ken ka dagiti kasapulan mi, tapno natarnaw ti ayat mi akas ken Maria. Ket ito tunggal panggep kunami nga isang bat, Ama, isuro na kam nga agayat asipupudno. Idawdawatan tayo dagiti amin nga agserserbi ti iglesia. Tapno si Bubulos tinakemda amang ipaay iti nabuslon nga ayat. Ken saanda abiruken iti panakaitanok da ngem gitdi ti panakitanok ti Dios. Dawaten tayo ti Apo. Dawdawatan tayo dagiti amin at tattao a napili. Ken nadutukan nga agserbi ti kagimungan. Tapno tinatarnaw nga ayat, agserbida amang tunton iti imbag ken pagbiagan dagiti maidumduma iti kagimungan, gapu ti kinakurapay. Anayen wenno makuna anababa a kasasaad ti panagbiag. Dawaten tayo ti Apo.
Idawdawatan tayo amin tinasawaan tapno agbalinda asi bibiyag apagtuladan tinapudno ken nadalos nga ayat babaen ti panangit tandududa ti kinapateg ken kinasagrado ti biag pamilya ken ti sakramento matrimonyo dawaten tayo ti Apo. Idawdawatan tayo dagiti sisa ti parokya tayo tapno agbalinda apudno launay abaro awagas ti biag pamati babaen ti panagmaymaysada ti puso ken nakem sapay kumata maiparangarang da ti asi ti Dios babaen ti panagbiagda akas maysa asisa dawaten tayo ti Apo. Tapno dagiti amin apim mo sayen ket awaten dati gungunana tinatarnaw a panagayat saan kumaa dagiti babakda tikitaen ti Apo ngem ket di ti ayat da amang tungpal tinakem na dawaten tayo ti Apo. Managayat nga Ama, dagiti italekmi, itakaasi ken ayat mo. Denggem kad ida, ket pagbalinan na kami anapudno, iti panangitalom kada kami, gapo itanaayat nga imbag mo. Gapo metlaing ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ikendara muanada kay tibagi dara kumararag tayo kakabsat tapno daytoy daton tayo makayayo kumaiti Apo a Dios ama nakabalin amin. Awatem kad Apo dagitoy daton nga iruknoy mi itaken ka. Inalami ida kadagiti imparabor mo metlaing kada kami. Ipay mo kadita ti panagserbi mi ken ka ditoy abiyag agbanag a pagagunodan mi iti agnanayon a panakaisalakan dawaten mi ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay ama ikarikat rumbeng anong mikat pakaisalakan mi ada kami iti amin na tiempo ken diso.
Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin kadagdanay na Dios gapu ken Kristo nga apo mi. Isu idi damo na ti imay inkawes na ti lasagmi anakurapay. Ket sinugput na nga ing tungpal daydi inggakat mo kadagiti tiempo akadaanan tapno intun pidwaan nanti umay ket mapakuyugan iti dayag akaranyagan isuntun ti ingkam pangawat ti silalatak. Iti sagot na ti kinagasat isu nga ingkarina ket na namnamaan mi asiriridam. Anansata mangidangdanggay kami kadagiti angheles ken sa santos. Ket ikamtami ti imno ti pakaydaydayawam ket kunami. Apo pudno unay apo abig ka kinasanto si katigubwayan iti amin na kinasanto. Dawaten mi ngarod nga ipay mo ta spiritum amampasanto kadigitoy adaton. Tapno pagbalinam ket ipay mo idakada kami abagi kendara ni apumi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay yawat na asiyat ti bagina tapno agtutuok. Nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket mangkay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik iso amay yawat to ang maipaay kada kayo. Kastamet kalpasan day di panagrabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket uminum kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayo na tulag. Iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo, ken kadagiti amin sa tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apan nangilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti ngarud panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpay mo a maikari kami nga adat ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makiranod iti bagi kendara ni Kristo pagkaykaysain na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pemkad,
Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayarayam ti ayat na anadiosan. Laglag ipemmet ni Francisco a Santo Papami, ni Marlo ng Arsobispumi, dagiti amin na papadi, diakono na konsagrara na tattao, ken amin yagserserbi ti simbaan mo. Laglag ipempay apo dagiti kakabsat mi amat maturog asi inanamay ti panagungardanto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo meta kaasim kada kami. Haramidam kumamay karikam amin ti agnanayon na biyag, ket makiranod kam to ken naingasata na Virgen Maria ngayon nati Dios, ni San Jose na singpet nga esposo na, kadagiti nagkasat nga apostoles ken kadagiti amin na sa santos, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantan o ken mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Jesucristo nga apo mi. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin na dayo ken gloria, iti agnanayon nga awan ingana. Kantaan tayo man nga rod ti Amami. Amami, nada sa dilangit, madaydayaw kuma. Tinagan mo, dumteng kuma, ti pagaryam, matumpal kuma. Tinakem mo, dito'y daga, akasadilangit, idem kadakam, iti aldaw, ito'y tikanen mi, iti patinayon ngaldaw, pakawanen met, ti basumi akas, panmakawan mi, ti basul, dagiti nakabasul, kada kami, di nakamet, baybayan amanu, guti sulisuk, ket salakan nakam, ket tidak dawaten mi ken kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi, iddem kada si iyat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kang kanayong kumalaing na ti basol mailisi kami, ken iti amin nariribok maikanawa kami, kabayatan ti panaguruuray mi, iti kinagasat nga namnamaan mi, ken ti yaay ni Jesucristo, anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinanam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak ti ited ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi ti mingmingam, no dikat ti pamati ti iglesyam, ket kasmayan nurot iti pagayatam, ipay mo kad siya si kenkwana, ti kapyaken panagkaykaysa, si kang agbyagken nagari, iti agnanayon nga awan ingana. Ti kapya ti apo kang kanayeng kumangagda kada kayo. Ipayo man ti kapya nga rod ti maysa ken maysa nga nang nakaisem. Peace be with you.
Kordero ti Diyos, amang ikat, kadagiti dubungan. Kada kami kapya tengka. Adtoy ti kordero ti Dios, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat iti nayaban iti padayana. May the body and blood of Christ bring us to everlasting life.
Kumararag tayo. Apo ornusem adda kami madama nga agdaldalyasat iti baet dagiti aglabas a banbanag ditoy daga. Ay ayaten min dagiti nailangitan ket ipategmi dagiti bambanag adinto mapukaw. Agbanag kadi a pangimbagan mi ti masansan a panakairanod dagitoy misteryo gapu ken Kristo nga Apo mi. Very good. Diaman tayo kini Apo Chudor, ni Apo Eril ka inamamuyo kalpasan na, datay meriendayo kat ururayan na kayo di Jerwar. Okay, merienda kamamuyo matan na Apo Eril, na kayo nga di pa nga nakaamamuyo di Kalman. Thank you Apo Chudor. It is a pleasure that you are with us. Thank you for presiding the Mass and giving very moving homily for us to put into practice our faith. Duang atopak para kina po Diyos. Iti group picture tayo lang ti maysa, kada iti readers kan catechist nga nagrinyo kalpasan ti bendisyon. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyon na kay kumati man nakabali na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa in kayong ti kapyaken ayat ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. O Maria nga Immaculada, daydaya Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Nay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutektekak
iti pakinakem ko, dagiti lima sugsugat mo. Ket laglag ipek ti sinaon ni Propeta David may papanken ka. Onimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kakarag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggal bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Ita ni magasuta tawen, nagayedalanga, napabarutay amin kameng tay, di arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napangnaw ken ubing iyek tay ti salakat. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawan karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaman na ibangon, maisuro ang serbi, upanatay ni Kristo buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti